Subscribe channel Peresean Lombok untuk mendapatkan pertandingan seputar peresean setiap hari. Rombok, Bapak Ketua. Rombok ke sana, Pak Ketua. Saya ketua dewan soalnya. Ya, sejuta be saudara rugi. Hah? Ya, sejuta be cuma saudara rugi. Orang yang rugi. Tapi bagus banget. Mana lamper teh, yang penting lagi teh. Wah, rame saya pernah. No, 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 no. Pancing bawah. Ade bawah sekali doang. Mana lempernya sekali lah. Wah, kena anak pedas sesu, aduh. Aduh, alurang, aduh, kembe, ngeri sakit, kan anak, tamat anak penima. Aduh, kita ke musuh, Pak Lurah, pulang nganggap anu, bakat. Deh, emperan dah anu. Bawa emperan juga dah. Oh. Lemperin gratis deh. Orang pekat lemper kan sekali. Jama-jama apa ada lemperin sekali doang. Ceketan penonton, aku tuh pemain. Ceket. Terakhir nih, terakhir. Terakhir. Pemerintah bodoh, enggak. Bawa ini deh. Oh, bawa lo gentin, belum. Ambil daus.